è già finito mi è bruciata l'ottica ma l'ho bruciata la pianta no vabbè cazzo ci faccio inserata con quella ma è già finito tutto il suo casino per tutti qua Giulio attenti che è questa buca no vabbè eccola eccola vabbè che è? dove è? di giù? no vabbè eccola no vabbè no vabbè no vabbè